Eh bien salut à toutes et à tous, c'est Zido. Aujourd'hui on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Donc dans cette vidéo je vais présenter quel 3x3 choisir en fonction de votre niveau au Rubik's Cube ou au Speed Cubing. Donc déjà je vous préviens, cette vidéo va plus s'adresser aux débutants ou à ceux qui sont à plus de 20 secondes. Parce que j'ai fait une autre vidéo pour ceux qui sont en dessous de 20 secondes ou en dessous de 15 ou en dessous de 10. Donc je vous mets le lien de cette vidéo dans la description. Donc maintenant je vais m'adresser donc aux débutants. Donc, quand vous commencez le Rubik's Cube, que vous êtes au-dessus de 1 minute, vous avez probablement un cube de ce type-là. Donc soit un cube de la marque Rubik's, soit un vieux Rubik's Cube. Bien sûr, vous pouvez être dans un autre cas et ne pas en avoir un. Mais là, je m'adresse en général. Vous avez un cube comme celui-ci. Donc le problème avec ce cube, c'est qu'il est assez dur à tourner. Et enfin, le mien va mieux puisque je l'ai modé, mais en général, ils sont assez durs à tourner. Donc ça peut être embêtant, à un moment ça peut être saoulant de le tourner, se faire mal aux mains, qu'il soit dur et tout. Du coup on a envie d'en avoir un qui tourne mieux. Le problème c'est que quand on achète un cube qui tourne mieux, des fois il va être incontrôlable parce que les débutants, tout simplement on n'a pas besoin d'un speed cube quand on est à 1 minute. Là je vais vous présenter 3 cubes que vous pouvez prendre quand vous êtes donc vers 1 minute ou jusqu'à 50 secondes, 40 secondes. Donc 3 cubes que vous pouvez prendre qui seront parfaitement adaptés à votre niveau. C'est-à-dire qu'ils seront plus rapides, donc ils seront plus faciles à tourner pour vous, sans être complètement incontrôlables comme les speed cubes. Donc voilà, donc je vais vous en présenter 3. Donc le premier c'est le Moyu Guanlong. Le deuxième c'est le Shengshu 3x3. Et le troisième c'est le Dayan Guong version 2. Donc si vous ne comprenez pas les noms, je vous les mets dans la description. Donc pourquoi je vous présente ces 3 cubes? Tout simplement parce que déjà ils sont très peu chers. Donc par exemple celui-là il doit être à moins de 5 euros. Celui-là pareil, celui-là il doit être à moins de 10 euros c'est sûr. Donc maintenant je vous les présente parce que tout simplement ils sont rapides. Enfin ils tournent bien. Donc ils tournent bien, il n'y a pas besoin de forcer pour les tourner. Mais ils ne sont pas trop rapides, c'est-à-dire que ils vont pas vous glisser dans les mains parce qu'ils vont trop vite. Sont juste assez rapides pour faire du Rubik's Cube sans être embêté, pour améliorer votre méthode débutante ou votre méthode Friedrich simplifiée. Ils seront très très bien. Donc voilà, je vous conseille ces 3 cubes jusqu'à 40 secondes. À partir de 40 secondes, il va falloir penser à changer parce que ceux-là, ils vont être un petit peu... ils vont pas être assez rapides, je pense. Donc c'est pour ça que je vous en conseille 2. Donc je vous conseille un choix de cube assez restreint pour pas que vous soyez perdu dans les marques. Ça là par exemple il n'y en a que 2. Donc c'est le Moyu Weilong et le Moyu Linin. Donc pourquoi ces cubes? Tout simplement parce qu'ils sont très rapides mais très contrôlables. Donc le Moyu Weilong, je le trouve franchement très bien. Il est assez rapide mais pas assez pour le perdre des doigts tout ça. Le Moyu Linin pareil. Il est rapide mais extrêmement contrôlable, donc ça va être bien parce qu'à partir de 40 secondes, le plus souvent on est un peu bourrin, on essaye d'aller le plus vite possible. Du coup ces 2 cubes ils seront vraiment parfaits, c'est à dire qu'ils vont aller beaucoup plus vite, donc ça va beaucoup nous faire descendre dans les temps. De notre côté ils vont pas popper, ils vont savoir s'adapter à notre rythme, donc c'est très bien. Donc voilà, donc le Moyu Weilong et le Moyu Linin pour de 40 secondes à je dirais 25-20 secondes. Voilà. Et maintenant quand vous êtes en dessous de 20 secondes, alors j'ai fait une vidéo pour dire ces cubes là. Donc vous pouvez soit aller voir l'autre vidéo où je vous les explique en détail ces cubes, soit tout simplement retenir leur nom et les choisir. Donc il y a le Moyu Tanglong, le Guoguan Yuexao et le Gans 356 Lite S. Donc pourquoi ces 3 cubes? Je vais juste vous expliquer pourquoi vous pouvez pas les prendre à ce niveau là, parce qu'ils vont être extrêmement rapides. Ils vont être extrêmement contrôlables pour vous. Je veux dire, vous risquez de vous faire des lock-up, de faire 2 mouvements au lieu d'un, enfin voilà. C'est pour ça que ceux-là, faut pas les prendre au tout début. Alors ça peut être bien évidemment, mais le problème c'est que quand on les prend au tout début, ça risque un petit peu de nous glisser des doigts, d'être un peu trop rapide, d'être incontrôlable. Donc voilà. Donc j'espère que cette vidéo vous aura plu et qu'elle vous aura aidé. Donc je répète, donc pour les tout débutants, donc jusqu'à 40 secondes, on a le Moyu Guanlong, le Shengshu 3x3 et le
Diane Guyong version 2. En dessous de 40 secondes jusqu'à à peu près 20 secondes, on a le Moyu Weilong et le Moyu Linin. Et pour en dessous de 20 secondes, on a le Moyu Tanglong, le Guo Guan Yu Exao, le Gans 356 Light S, donc ouais, c'est un nom un peu compliqué. Je vous mets tous les noms dans la description et je vous mets le lien de la vidéo pour les speedcubers aussi dans la description. Donc voilà, surtout n'hésitez pas à vous abonner, à liker, tout ce que vous voulez. Allez, salut tout le monde, passez une bonne journée.